Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie, bun yie gan Ziouv nyei kuv jauv mingh. Yie yiem haaix ndau fai zoux haaix nyungc, Ziouv nyei buoz-ziouv ken jienv yie mingh. Maaih deix ziangh hoc buangh zuqc kouv naanc, maaih deix buangh zuqc hnyouv nzauh gamh nziex. Maaih deix buangh zuqc njien-youh orn-lorqc, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie tov Tin-Hungh dorh jauv yie mingh, maiv gunv yie yiem haaix norm deic-bung, buangh longx fai ciouv yietc zungv maiv gunv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc goux yie. Yie zoux ziangh gong leiz naaiv baamh gen, hnyouv Ziouv leiz ndunh hnyouv nzauh buonv kouv, weic zuqc duqv mingh taux tin-dorngh wuov, yietc liuz caux Ziouv Giduc dongh yiem. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Mbuo cuotv jiex yietc i buo naaic norm baamh gen. Yie mbuo yiem maaih lauh, yie mbuo nyei biauv za'gengh yiem tin-dorngh. Mbuo dauh mienh yiem naaiv nduqc daaih, cingx zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaic norm baamh gen Tin-Hungh ceix daaih nzueic. Ih zanc nyei jauv hnangv mbuo yiem buonv zaangc, yietc liuz nyei dorngx gengh zien yiem tin-dorngh. Haaix dauh duqv yiem, yietc liuz duqv njien-youh. Maaih mbuo nyei baamh gen gengh kouv naanc, maaih daaih butv baengc, maaih daaih yaac diev ngorc, maaih daaih ziangh hoc Saadaan daaih hoic mbuo. Zinh nyaanh caux njang maaih duqv zien njien-youh. Yiem mbuo tin-dorngh maiv nzauh yaac maiv ngorc, maaih zuqc butv baengc, maaih hnoi a'hneiv haic. Mbuo nyei kouv naanc yietc zungv Ziouv mbenc sung. Yiem mbuo tin-dorngh yietc liuz duqv njien-youh. Yiem mbuo tin-dorngh yietc liuz duqv njien-youh. Yiem mbuo tin-dorngh yietc liuz duqv baengh orn. Dorh ziec Tin-Hungh oc, Tin-Hungh yienx jauv dorh jienv mbuo mienh yietc zoux jienv, se nyei se daaih taux naaiv zoux gemh, mbuo hnamv jienv jangx taux gorngv Tin-Hungh mbuox gengh zeix daaih nyei dauh doic mienh, se ninh longc naaiv ndau-beih nyei nie-mbung zeix daaih. Ninh ziouc bun maaih maengc nyei qiex bieqc wuov norm fangx mingh, ziouc benx yietc dauh mienh, se mbuo nyei ong-taaix, Aa^ndam. Se mbuo yietc zungv mbuo yaac yiem Aa^ndam nyei zeiv-fun, yiem njang-fei daaih benx ninh zeiv-fun ih zanc. Zanc mbuo dauh dauh mienh, Tin-Hungh bun mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc buangv mbuo nyei ziangh hoc, mbuo guei seix, mbuo yaac zuqc dorh mbuo nyei sin-seix daaih hitv kuonx fai bun aengx zaangc yiem naaiv zoux gemh. Mbuo dorh ziec Tin-Hungh oc, zanc mbuo dorh wuov fin-saeng ging nyei seix daaih, mbuo zaangc njiec yiem naaiv zoux gemh. Se mbuo hnangv ninh mbuo Meiv Guoqv jiu-baang nor, ninh mbuo maaih biangh nor, se gauh mbienc deix norm, ninh mbuo dorh biangh daaih jienv zuqc naaiv mbuo zaangc norm ziangh hoc. Ih zanc mbuo mv maaih biangh nor, se gorngv mbuo hnamv taux ninh, da'gangh mbuo daux gaux liuz, mbuo nyutc aqc ninh bungx a'naaiv jangx taux ninh oc. Mbuo zuqc daux gaux. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Die, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, meih nduqc dauh Zaangc Diex, meih ganh zeix lungh, ganh zeix ndau, ganh zeix nzoih maanc muotc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih nyei en, meih nyei cong-mengh, meih nyei buoz-dauh, meih aengx zeix cuotv yie mbuo nyei ong-taaix, Aa^ndam daaih zuangv jienv meih nyei fangx, meih ziouc bun maaih maengc nyei qiex daaih benx yietc dauh mienh cuotv daaih. Ih zanc yietc zungv meih ceix fuqv yiem naaiv nduqc dauh ong-taaix cuotv daaih nyei zeiv-fun zeiv-faqv, meih bun daaih hiaang buangv lungh ndiev yiem taux ih zanc aqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic meih. Meih yaac bun naaiv ging fin-saeng cuotv seix daaih yiem naaiv seix zaangc. Ninh ziangh duqv 54 hnyangx, ninh bangc jienv ndau, Ziouv nyei ndau-beih ziangh, lorz nyanc lorz hopv, yungz ninh nyei maengc, goux ninh nyei hmuangv doic seix zaangc. Ih hnoi ninh zoux ziangx gong, ninh hitv kuonx, Zaangc Diex. Yie mbuo dorh ninh nyei sin-sei daaih zaangc njiec yiem naaiv zoux gemh. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex meih nyei en. Ih zanc tov Ziouv orn hnyouv yaac tengx jienv yie mbuo yietc zungv fongc sei nyei mienh, tengx yie mbuo simv nqoi naaiv baamh gen orqv lingc nyei jauv leih nqoi mingh. Tov Ziouv nyei baengh orn caux jienv yie mbuo yiem norm ziangh hoc dorh jienv yie mbuo zoux gong. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv bun ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei fu'jueiv nguaaz-fun, yiem norm ziangh hoc tengx ninh mbuo zorqv cuotv ninh mbuo yiem hnyouv nzauh tov nyei jauv leih nqoi mingh. Tov Ziouv nyei baengh orn caux jienv ninh mbuo yiem, Zaangc Diex Tin-Hungh. Yie mbuo juix norm ziangh hoc bun yie mbuo Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh meih nyei en dorh ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu yie mbuo. Aamen. Zinh ndaangc Ziouv Tin-Hungh longc naaiv nie-mbung zeix meih sin-sei daaih, hnoi meih zoux ziangx gong, yie mbuo jangx taux meih, dorh meih sin-sei daaih zaangc naaiv nie-mbung, yie mbuo jangx taux meih. Mbuo daux gong duqv wuov, mbuo guon, guon zoux gaengh fai? Maaih mienh taux naaiv daaih nyei. Bun naaiv, nqa'haav dangh faaux jienv deix zaangc aqv, ziouv yie fai bun 1 นาที faaux jienv tor njiec. Bếp maaih si ndongc biauv. Haaix dauh gaav dauh maaih lorz jienv. Nor ih daaih mbuo zoux ziangx gong liuz naaiv mbuo ih daaih mbuo gitv jienv ga'hlen. Ih daaih peix si gau, dorh ninh zatv bieqc mingh duqv. Naaiv daaih mbuo longc si yietv nzaanx jienv ga'hlen. Naaiv hiuv mbuo lorz mienh naaiv, lorz mienh peux ga'naaiv liuz, ga'naaiv wuov deix ga'naaiv zorqv daaih nyei. Dangh wuov fun dongh mbuo wuov deix yiem, camv laanh yiem naaiv duqv dangh wuov diuv ndau hlo mbuo maaih wuov deix. Fun gong ziex laanh naaiv maaih wuov deix mbuo, mbuo,